Duarte apareció María García por primera vez en el escenario. Para todos los presentes, fue evidente que había nacido una nueva artista. La poderosa impresión que ella produce tiene su origen en su extrema sensibilidad. En unos años, se ha convertido en una cantante lentamente adornada por la naturaleza. Solamente por atributos físicos, sino también con ese genio inventivo y enérgico, delante del cual los obstáculos son dados, y por la ayuda del cual las contradicciones más notorias logran reconciliarse. A una criatura
mi hija. Y era un genio. Pereza. Pereza le atormentaba. No podía soportar mi pereza. Pero yo pude, papá. ¡Rompí contigo! Hasta que caí del caballo. He caído del caballo. Pero quiero seguir cantando. No es hora de atormentarse, eso ya vendrá más tarde. Cantar tres óperas después de caer del caballo. ¿Pero qué me enseñó mi padre? Ni el mundo es una partitura, ni yo soy solo personajes. Durante las lecciones, nos llamaron la atención desde la calle. Los gritos se podían oír a través de la ventana. María, ¿cómo puedes cantar llorando? Llorando de verdad, no en la ficción de las lágrimas. Es posible que la verdadera emoción de tu voz no perjudique tu entonación. Solo estudié contigo. No quería que me oyeras llorar. Me escondía detrás de ti. Adquirí el hábito de cantar al margen de mi llanto. Pero tampoco podía soportar su desánimo. Lo que yo había hecho con mi voz me daba la medida de lo que ella podía hacer con la suya. Ahí empezó todo. Era mi hija. Y era la mejor cantante para mis óperas. Toda mi capacidad creativa se concentraba en ella. Ella llevaba en sus espaldas la responsabilidad de mi inventiva. Hasta que se casó con el banquero. Lo hizo para escapar de la casa. ¿Cómo se atrevió a negarlo? Ni siquiera su nombre valía. ¡Qué nombre tan cursi! Papá, la idea de cambiar mi nombre me hace tanto bien. Soy la más feliz de las mujeres. Mi santidad es perfecta. Y en cuanto a mi fatiga por el teatro, eso es para mí la vida. Malibran. ¡Qué nombre tan mediocre! Suerte que mi hija le dio un nuevo sentido. ¡La Malibran! García era ya un apellido famoso en la ópera de la época. ¿Por qué cambiarlo por Malibran? Ella no iba a lograr ser otra sin mí. Por eso saqué un puñal de verdad cuando fuimos a interpretar a Otelo. Cuando nos reencontramos en el escenario. Por eso sacaste el cuchillo. Necesitaba que me vuelvas a tener. Me lo habías dado todo y me quitabas todo otra vez. Hasta el público creyó que Otelo iba a matar a Desdémona. Cuando nos reencontramos en una ópera de Rossini, hemos volvido a unir. Todo quedaba en familia, como las grandes tragedias. Otelo mata a Desdémona por celos. ¡Qué gran golpe de efecto sacar un puñal de verdad! Hasta María creyó que iba a morir en escena. Todavía la escucho.
Siempre quisiste morir en ese. ¿Qué mejor que hacerlo de la mano de tu propio padre? Yo le había dado la vida a María y a la Maribel. El parricidio fue bendecido con una lluvia de aplausos. Todavía lo escucho. Aunque haya escrito el papel para Judita Pasta, su musa antes de escucharme a mí, todo el mundo sabe que yo la cantaba mejor. Volvían los sábados al anochecer a los pueblos donde vivían.
canciones populares mientras cruzaban el agua. Pedían que también navegaba en un bote. Anotaba esas melodías. Esas melodías fueron las que inspiraron el idilio de la sonámbula. ¿De qué te ha servido conocer a Bellini? Todo ese cartero, todo ese cortejo de adolescentes. Tantas cartas me escribió Bellini, prometiéndome su próxima ópera. Thank you.
noche. Debo ser sublime. O mi reputación se esfumará en un momento. Tienen razón. Soy vanidosa. Merezco fracasar. Cantar Norma en la escala. ¡Qué atrevimiento! La ópera más querida de la pasta. En el teatro de la pasta. Tú no puedes. Tú no puedes superar a la pasta. Ella es la única cantante que tiene la capacidad de crear esos pasos largamente sostenidos. Ella. Solo ella es la idónea para cantar las melodías de Bellini como él las había concebido. ¡Están ahí fuera! Esperan. Una y otra vez. Están ahí fuera. Y esperan. Noche tras noche. Están ahí fuera. Y esperan. ¡El silencio es insoportable! ¡Desean mi final! Podría morir en escena. De algún modo, tal vez lo haga. Oh!
tanta fuerte así. No quisiera ni pensarlo. Yo me encontraba en Milán. Pero de haberlo sabido, lo habría cancelado todo y me habría ido a su lado. No tenía ningún amigo de verdad, Vincenzo de Lima. Vivió solo a sus 34 años. Lloré por primera vez en público. Fellini murió antes de que pudiésemos estrenar nuestra nueva ópera juntos. Nos habríamos amado en la escena. No hubiese hecho falta un duelo entre Bellini y Berlioz. La música no habría resuelto todo. Pero nada de eso ocurrió. Lo único que ocurrió fue que mi ánimo se ensombreció. No pude evitar leer un mal presagio de la muerte de Bellini. ¿Qué día es hoy? Hoy hace un año. Sí. Calla. No digas lo que te pido, calla. ¿Cuántas mujeres me envidian? ¿Pero qué tengo yo de envidiable? Esta felicidad, desgraciada. Salir un día tras otro ante el público. Mi felicidad es Julieta. Su muerte en escena. De nuevo en casa, tras la velada, la fatiga moral se junta con la fatiga física. No puedo vivir mucho tiempo más así. Anoche, volví a soñar otra vez con la muerte. Llevaba la clepsidra y la hoz. Siempre estas ideas lúgubres. Su nombre de mujer, escrito en su mente, en su corazón, en su voz. Bajo tres formas al cielo le pertenecía esta alma. Llora, tierra, y tu cielo, acógela tres veces. Cuando esté en el otro mundo, cerraré las puertas del nuestro. Oh,
Si María es... la Malibran. Me agoto cantando. Siempre de un lugar a otro. Eso no es bueno para la voz. Pero yo siempre me lo dice. Me tengo que concentrar más en dormir y cantar. Amor, mientras más cerca estés de tus sueños, mientras más horas duermas, la voz nace como una bendición. Tú has sido mi bendición. Eres tú quien realmente me enseñó a cantar. Hecho mi escuela. El sacrificio. Tu tiempo, mi partitura. Ay, deja. Se pregunta qué vi en ti. Débil, dice. Lo que no saben. El sacrificio. Es que sin ti toda mi música se hubiera derrumbado como un decorado podrido. La disciplina. Sin ti nada hubiera sido, ya verdad. Mi voz cartón piedra. Un teatro entero a mis pies se hubiera dado cuenta del engaño. Un engaño tan grande como una platea. De repente entendí. Entendí por qué. Mi escribió la sonámbula. Rossini, Otelo. Ana Bolena. Berio, después de ti entendía las áreas. Antes solo creía entenderlas. Cantaba por intuición. Qué ingenua. Yo creía que la repetición en la ópera era por motivos musicales. Fijación de la percepción le llamaba yo a eso. Pero ahora entiendo. Esa manía de repetir en la ópera. Una y otra vez. Hay que sacar lo que duele a base de repetirlo. Hay que sacarlo fuera. Una y otra vez. Una y otra vez. Y hacer una y otra vez siempre lo mismo hasta que deje de doler. Hasta que el gesto sea vacío. Hasta que ya no sea ni un gesto. Hasta que ya no sea ni un recuerdo. Ni el eco de una nota. Solo una aria que uno oye casi por casualidad. Casi sin darse cuenta. Y luego termina. Sí. Dicen que soy débil, amor. Todavía más si estoy a tu lado. Soy capaz de salir bien en cuanto mueras. No es debilidad. ¡Es que no podré soportarlo! Tan difícil es entender eso. Nuestro tiempo ya pasó. Viviendo a solas. Comenzaré a tocar, pero tú ya no saldrás a escena. Y tu voz perdurará. Llorarán a la Malibran. Yo te lloraré a
triste memoria. Usted es tan bueno. Llevo conmigo un colgante que es la imagen misma de nuestra amistad. Un nudo que no puede deshacerse. Cuanto más tiro de él, más se cierra. No es la imagen del más perfecto y sólido afecto, de la más durable y profunda amistad. ¡Qué bella es la eternidad en este caso! Adiós, papá, mamá, hermano, hermana. ¡Adiós todo! ¡Todo! Yo me he reflejado en tu mirada. Soy un reflejo sin espejo. Espejo sin reflejo. Todavía es el tiempo de nosotros. Todavía es nuestro tiempo. Tengo que decir el cansancio. Es un cansancio sonoro.
más allá de tu mirada sobre mí, más allá de mi mirada sobre ti. La mirada del público, de Rossini, de Bellini, de Gluck. Traspasada la veladura, está la voz impensada. Nada más oírla, temida, nada más escucharla, ineludible quizá, espejo sin reflejo. Esa voz, la voz de la Malibran, permanecerá en algún lugar ignoto de nuestra memoria, para que pueda reencontrarla quien realmente quiera hacerlo. No es mi voz, Melioni, es la tuya. Es la voz de todos los que la quieren escuchar. Es la voz de todas las que la quieren escuchar. ¿La oyes? Yo la oigo si no canto. Es la voz indescriptible, es la voz impensada, la voz inimaginable. ¡No! ¿Me oyes? No quiero morir fuera de escena. No he venido hasta aquí para eso. Este escenario apesta. Huele a cloroformo. ¿Por qué huele a cloroformo? Cuando en un escenario hay cloroformo, no huele a cloroformo. ¡Cámbienme de escenario! ¡Que me cambien de escenario! Allí donde está la Malibran es un escenario. Es verdad. Hago así con la mano. Y ya estoy en el escenario. En el momento justo y estoy en el escenario. Me miro al espejo y estoy en el escenario. El escenario termina cuando acabe la escena. Solo entonces. ¿Te es pronto todavía? Esta mañana volviste a pedir ostras y porto cuando sabes que no te convienen. ¿Qué quieres que haga? Tengo que beber porto para mi voz. Además, siempre me ha parecido lo mejor para beber. El repertorio de esta noche es una sinfonía de Mozart. Arias, duetos, quintetos, oberturas de Rossini, de Bellini, de Mozart, de Spohr, Cimarosa, Bishop, Neukomm y la habitual exhibición amorosa, Malibran de Verriot. Creo que por primera vez esta noche no podré salir a escena. ¿Qué dices? Salir. Siempre lo has hecho, una y otra vez. Estoy tan cansada. Insigne. El teatro está lleno a rebosar. Están allá afuera y esperan. Lo sé, lo sé.
Las últimas críticas me han quitado las ganas de salir. La Malibran canta con voz débil. Ha demostrado no hallarse en buenas condiciones de salud. Si no descansa, la cuerda de plata se romperá y el vaso de oro se hará añicos. No exagero en decir que Europa no puede vivir sin ella. Pero está muy lejos de poseer sus fuerzas como en otros tiempos. ¿Cómo se puede escribir algo así? Les darás la razón. Brava te tendrían que poner. ¡A escena, Malibran! ¡A escena, Malibran! ¡A escena, Malibran! En mi vida, siempre hay alguien mandando. Y me pregunto, ¿para qué? ¡A escena, Malibran! ¿Para qué? En tu vida, siempre has mandado tú. Después de caer del caballo, cantaste 20 veces la sonámbula, 12 veces Fidelio y 5 veces The Maid of Artois en el teatro Dürerleiner en funciones alternas. El niño no corre peligro. ¿Quieres morir de escena? El viejo sueño. Esa es la vida de Fidea. Es hora de cerrarlo. Todavía falta por cantar la sonámbula. Si hay una ópera que pueda cantar como estoy ahora es... la sonámbula.
Cantaré como nunca. Cantaré más allá de la extenuación. Más allá del amor cantaré yo. Y más allá de la propia vida, les cantaré mi último adiós. Hoy hace un año que murió Berlín. ¿Quién compondrá a partir de ahora?